Polísia Nasionál Timor-Leste lansa fatuk dahuluk ba konstrusaun edifísiu Unidade Polísia ba Ema Vulneravel iha munisípiu Ermera. Serimónia lansamentu fatuk dahuluk ne'e rasik realiza iha Komandu PNTL munisípiu Ermera, tersa-feira, loron 2 fulan Maiu, tinan 2023. Segundu Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Polísia Pedro Belo, iha nia diskursu hateten, harii edifísiu foun VPU ida-ne'e ho objetivu atu fasilita membru polísia VPU bele hala'o sira-nia knaar ho di'ak, tuir artigu 24 husi Lei Kontra Violénsia Doméstika, para bele fó asisténsia ba vítima sira. Maka adekuadu, maka vítima sira sei sente hakmatek, tanba hetan tratamentu ho dignu, ne'ebé fasil ba vítima sira aprezenta aktu violénsia ne'ebé maka akontese hasoru vítima sira. Tolu, através ba fatin seguru ida-ne'e, vítima doméstika violénsia sei hetan informasaun hotu-hotu kona-ba sira-nia direitu. Tanba ita hotu hatene katak krime doméstika violénsia hanesan krime públiku ne'ebé maka hakerek ona iha Lei númeru 7/2010. Krime doméstika violénsia hasoru feto no labarik kontinua akontese iha família no sosiedade nia leet, ne'ebé hetan violénsia fíziku, violénsia seksuál, violénsia ekonomia, violénsia psikolojia, no hahalok ameasa ka bandu liberdade feto iha ambiente família nia laran. Iha parte seluk, violénsia bazeia ba jéneru ne'ebé mosu iha sosiedade nia leet, maka hanesan violénsia seksuál, abuzu seksuál, asédiu seksuál iha fatin de servisu, no mós koersaun seksuál. Iha fatin hanesan, Komandante Polísia Munisípiu Ermera, Superintendente Xefe Justino Menezes, hato'o agradese ba parseiru dezenvolvimentu sira ne'ebé kontinua tulun dezenvolvimentu PNTL, liuhusi konstrusaun edifísiu VPU iha munisípiu Ermera. Agradese ba parseiru dezenvolvimentu sira, hanesan UNDP, ne'ebé kontinua firmeza apoiu dezenvolvimentu PNTL, liuhusi konstrusaun edifísiu subseksaun VPU mai Komandu PNTL Munisípiu Ermera, liuhusi oitavu Governu Konstitusionál da RDTL, através liuhusi polítika Ministru Interiór, ho Komandu Jerál da PNTL. Ami agradese. Ami fiar metin katak ho apoiu husi UNDP, la'ós ba edifísiu ida-ne'e de'it, sei apoiu nafatin ho fasilidade seluk ne'ebé PNTL presiza bele utiliza hodi atendimentu di'ak liu ba ita-nia komunidade ho profisionál hodi eleva nia dignidade umana, tantu prosesu ba justisa no prosesu tratamentu saúde. Reprezentante Vise-Ministru Interiór, eis-Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Polísia Faustino da Costa dehan, hakarak fasilita servisu PNTL nian ho di'ak liután, tenke kria fatin ne'ebé dignu. Tuir nia, edifísiu ida-ne'e la'ós PNTL nia mesak, ne'e Estadu no povu nian, atu fasilita hodi halo atendimentu ba vítima, liuliu ba kazu violénsia bazeia ba jéneru. Fasilita di'ak liután servisu Polísia Nasionál nian hodi redús, maka parte ida kria kondisaun ida ne'ebé merese ba servidór Estadu sira-nian. Nune'e, fatin ida ne'ebé iha dala ida tan atu fasilita fatin ida-ne'e la'ós na'in Polísia Nasionál nian mesak. Ne'e Estadu nian, ne'e povu nian, para atu fasilita Polísia Nasionál ninia ema sira ne'ebé atu halo knaar ne'e, hodi halo atendimentu ba famílias no vítimas, tantu testemuña sira ba kazu sira ne'ebé halai ba violénsia bazeia ba jéneru, violénsia seksuál no violénsia doméstika, hodi fasilita no akomoda sira iha fatin. Tanba ne'e fatin ida-ne'e dala ida tan povu nian, Estadu nian. Hodi garante katak fatin ida-ne'e, ohin ita halo lansamentu ba oin, fatin ida-ne'e labele ema mai okupa barak tebetebes, ha'u dezafia Komandu Autoridade Munisipál Ermera. Ohin ita halo lansamentu, labele iha esperansa dehan katak uma ne'e kuandu prontu ona, ema mai nakonu iha uma laran. Labele iha mehi ida-ne'e. No serimónia lansamentu ne'e partisipa másimu husi Administradór Munisípiu Ermera, Volunteer Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL Munisípiu Ermera, xefe suku, Embaixadór Uniaun Europeia, inklui konvidadu sira. Reportajen Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.